Toto Sawoe nye ɖekakpui yi ke le ʋenyigba dziwo dometɔ ɖeka yi ke ƒe susu goglo le míaƒe dekɔnuwo me. Egbea medo goe ale be nye kpli míege ɖe dekɔnuwo me. Eƒo nu tso amedzɔdzɔ kple amegbetɔ ƒe kuku kple wo ku megbe ƒe nu yiwo dzɔna ŋu. Ye nenema ke wòƒo nu tso efa alo afa yi ke míegblɔna. Nu kae nye afa? Eƒo nu tso afa ŋuti. Egblɔ be afa ɖe wodzɔ kple xexeame. Nu yi ke Toto Sawoe ƒo nu tso ŋuti, ame dzi míayi ɖe teƒe ma ale be míasrɔ̃ nu tso Aƒetɔ ya gbɔ. Le míaƒe enusɔsrɔ̃wo mea, ʋɔnudɔdrɔ̃ menye nu wònye si ke ne gbetɔ kua, wòyi gae nɔ teƒe aɖe eye woadrɔ̃ ʋɔnui o. Ke boŋ zi geɖea nu sia nu si míewɔ le agbe tome afi ya, eƒe fetuwo míexɔnɛ godoo hafi edzona. Ke ne wòanye be míedzo hã nenema ye fetuawo ɖewo míete ŋu eke ɖe wo ŋuti hafi dzo oa, ne míeyi hã míagatɔtrɔ ge ava gbetoa me ava ayi ɖe edzi elabena ekuwo dea ʋɔnudɔdrɔ̃ be nya aɖeke mele afi ma o. Ke boŋ eye nɔvi ɖe sia ɖe etrɔ megbe eyi ge ɖe tɔgbuiawo gbɔ. Ke ne yi afi ma, ɖɔɖɔɖo yiwo nele afi ma si ke woagbugbɔ ata mɔ nɛ kple susu be neva magava ayi ɖe nene ƒe nugbegblẽ yiwo wòwɔ dze agɔ le xexea dzi oa, wofiana afɔmɔ mawo hafi wogatrɔ evana. Gake menye be ɖe wovɛ drɔ̃na ʋɔnuwo le afi ma o, ke boŋ ŋutilã me afi ya koe nu sia nu nèwɔ eƒe fetua nèxɔ ge le ŋutilã me afi ya hafi atrɔ megbe. Aƒetɔ ya ƒe ŋkɔ meva yi o, vɔ egbɔgblɔm be ebe wɔna ya do dzidzɔ na ye eye wò numeɖeɖewo hã nye nu yi ke enya sesem na ye. Vɔ edi be yeabia be ɖe dzixɔse ka tututue le asiwò yi ke nèxɔe se be agbe ɖeke megale eku megbe ma o hã? Ee, enya tsi ya nègblɔ hã eɖi fia be afi ya míelea, míeyɔ be agbe me. Ke ne agbea megale asiwò le afia oa, fi ya yimee nèlea ya ekuwo dee. Efia bena afi yi ekuwo tsona hafi va wɔna agbe le afia, agbe mele afi ma o. Ne agbe le ekuwo dea, eku aɖeke ma ava agbe tome fi ya ava be yeawɔ agbe alo azu ŋutilã, azu gbetɔ, azu atsi, elã, exewo o. Ke boŋ ne agbe anɔ kuwo dea, mexɔe se be eku ɖe sia ɖe afi wotsoa, woanɔ afi ma awɔ agbenya. Gake yi wònye be agbe mele afi ma oa, ena be wotsona afi ma hevana agbe tome hafi va nɔna agbe. Ta agbe mele kuwo do o. Ekuwo da kuwo, nukuwo koe li. Aƒetɔ ye hã ƒe ŋkɔ me eva vɔ eƒe biabiawoa eŋuti ewɔ nui ta ele be mawɔ nuia. Ebe mabia wò be susu ka ta nenye be ame aɖe edze anyi kpla ye wòzu be wole yɔ me tɔtɔm o, wole yɔ me tɔtɔm oa, zi geɖe ame tsitsiwo ʋuna du heyina ɖe emɔ dzevewo nu ava nɔ amea ƒe ŋkɔwo yɔm. Ebe susu aɖe da megbe ne nu mawoa? Eyo akpe. Ɛɛ, zi geɖea ame tsitsiwo ɖena afɔ ma be woatrɔ avɛ do tso ama kple susu be maga ado le ŋutilã me o. Eye gaɖewo me hã nyateƒee evana eme be wotrɔ vɛ tsona nene ƒe amewo ko wogakpɔtɔ ganɔna ŋutilã me alo wogagbugbɔ ga efɔna ɖe agbe toea me. Ke ne wònye be nu ma dzɔ ɖe amea dzia, eƒe gamee wònye be wòadzo vavã. Eɖe kple ɖe míegawɔ hã kokokoa wo dzodzo ge. Ta enuwɔnawo li fũu si ke woate ŋu awɔ ne wòanye be nane dzɔ ɖe ame aɖe dzi kpata. Ewɔnawo li woawɔ akɔ axe mɔ ne ame ma be magado le ŋutilã me o. Ok, aƒetɔ ya ƒe ŋkɔ nye John Mensah. Ebe, ebe yeƒe ŋkɔ nye John Mensah Mɔdo. Ebe asiɖigbe si ɖi na, medzi be nàna be tɔgbuia naɖe enu yawo gɔme nam. Medi be manya nyateƒe tututu yi ke le eyawo me. Ebe zi geɖea míesena be mía tɔgbui aɖewo mina gbɔgbɔ aɖe ɖe woƒe dɔme kple susu be yewoanɔ agbe didi ale be va se ɖe yewoƒe amegãku ɣeyiɣiwo. Ebe mabia wò be nenye be ame mawo gbãgbɔ, eƒe biabia gbãtɔe nye be nyateƒee wònye be nu mawo tɔgbiwo lia? Nenye be ŋuɖoɖoa nye ɛ̃a, nenye be ame mawo mi nu mɔ yi ke nye agbe ƒe kutsetse ma le woƒe dɔ me ɖe, ne wova dze agɔ aɖe kpata wòle be woagbe Yehowa Mawu nexɔ agbe le wo si ɖe, enu ku ma ɖe wòte ŋu ʋlia woƒe agbe ta? Akpe. E, nenema nèbia, enyo. Ele me, ele me. Ele me nenema be e, nanewo li si ke míezãna kɔ ekpɔna alo kɔ zɔna agbemɔe si ke nana be eku kpata ɖewo maga ado mo ɖa le míaƒe agbeŋkekeawo me o. Gake meɖo nye be ne nèdze agɔ le xexea dzia, nu ya ye nèmi ɖe dɔme alo nu ya ye ne, ŋusẽ ya nèkɔ ɖokuiwò kplɔmea, mate ŋu aɖe asi le ŋutiwò o. Agbe me míele, hoseawo li, kɔseawo li. Ne wòanye be nèda le wo dzi ye nènu ɖom ɖe woƒe nu yiwo nèmi ɖe ƒodome ŋutia, wome ekpena ɖe agbetɔ ƒome aɖeke ŋuti o, elabe nu gbegblẽ wɔmee nèle, woasi ɖe ge ŋuti o. Ke fia be enu mawo li womina zi geɖe. Woli, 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 ee. Kɔdzoga, eh, Kɔdzoga amedzro, eh, I really appreciate ebe egba, eh, ebe miaƒe wɔna yi ke miewɔ va yia, efia be nyitsɔ kɔsiɖa ƒe wɔna, ebe, eh, Aƒetɔ ƒe nufiafiewo yi ɖe susu me nam eye ke mekɔe sɔ kple tɔgbuinye yi ke ku va yi ƒe nufiafiawoa, nu yiwo katã ŋuti wò nu ƒom tsoea, ele eme pɛpɛpɛ. Medzi be Aƒetɔa nanɔ mía gbɔ vie. Aƒe, ame ya be, ebe me confuse fifi la, ebe me tɔtɔ. Eeee because ebe me tɔtɔ be nèƒo nu hegblɔ be nenye be ame aɖe ku eye wògava dzɔa, edzɔna ɖe hlɔ̃ yi ke me tututue wòtso hafi ku alo du yi ke me wòtso hafi ku. Eeee kple susu be mía nɔvinyɔnu aɖe yi ke va nɔ dɔ lém ne ɖo zã memlɔ medɔna alɔ̃ kple totowoa, eyi ke míeva yi va yi bia ta wo be edzɔ ame aɖe yi ke tso du aɖe yi ke mi menyae o. Vɔ eyi ke wova wɔ kɔnunuwo nɛ vɔa enu me wova tɔ. Ta yeƒe bebia eƒe bebia nye be ɖee ɖe wòfia be ee tɔtɔtɔtɔ aɖe va teƒe aɖe yi ke wogblɔ ne yewo be teƒe aɖee wòdzɔ tso le esime ɖewomahĩ edzɔ tso yewoƒe hlɔ̃ ma. Akpe. Ɛ̃, míegblɔe hã le afia be exlɔ̃ ɖeke mate ŋu atso ava dzɔ ɖe xlɔ̃ bubu me o. Ɛ̃, ne míelé ŋku ɖe eŋuti hã, míakpɔe be ne ekɔ tsaxɛzi ede koklo gɔme hã, ye kokloa mlɔa zia dzi ʋuu, ne ŋkeke de be woaƒo ezia hã, meƒonɛ wònye na koklo o. Tsaxɛ ko wònye ge wòala. Ɖe susu ma ta, akpa medzia de o. Ɛ̃, mate ŋu anye exlɔ̃ aɖe ava dzɔdzɔ ge ava dzɔ ɖe hlɔ̃ bubu me o. Me, me, mele nenema o. Exlɔ̃ yi nènyea, exlɔ̃ ma me ko zɔ ge nàla. Nenema wòle nye ma. Tafi be mate ŋu anɔ possible be ame aɖe yi ke le e, tso abɔ wòkua nava dzɔ ɖe hlɔ̃ aɖe me ɖe akatsi o. Nenye be exlɔ̃ amewo zɔna mɔ, míetso ko be ame aɖe le yovode, wòle, wònye exlɔ̃ si ke míeyɔna be likeawo, wòle likeawo domi, ye wòle yovode, wòku ɖe yovodea, ame ma ne ga vava ge ava dzɔ ɖe agbea mea, likeawo me ko wòga dzɔdzɔ ge. Mefia be le yovode ku ta yevodewo dzi ge loo. Etrɔtrɔ ge ava aƒe ava dzɔ le afia. Vɔ ne wòanye be ame yi dzi to ge wòala ava le like mawo me, ame ma ele yevode nyigba dzi ye wòle be wòato dzi ava si ke ame ma hã nye likea oa, ato dzi ava nyigba dzi. Gakea mefia bena nànye exlɔ̃ blu ava dzɔ ɖe likeawo dome o. Ma, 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 mele, mele nenema o. Akpa medzia ade o. Akpa medzia ade wu o. Emae nye Eric Kɔsi. Ebe medi be manya kɔ siwo manye alo kɔ siwo manyi kple dɔ siwo wòle be mawɔ. Nenye be nyemekpɔ nyɔnu ma teƒe ya metsi ɖo, aleke mawɔ adze si ɖokuinye? Ŋ, yi wònye be efã nagonue wɔ xexea katã. Hafi nàte adze si ɖokuiwòa, ke nàte ɖe tɔgbokɔwo ŋuti ne woa nàkpɔ wò kpɔli. Ne èkpɔ wò kpɔlia, nu ye nènye hafi va do ŋutilã hã keke ge ɖe eŋuti. Eye nu yiwo wɔ ge nèva gbe gbɔa me, nu yiwo mele be nàkpɔ o, nu yiwo mele be nàɖu o, dɔ yi wòle be nàva wɔ anyigba dzi hã, wo katã gblɔ ge na wò ko ke ènya dɔ yi wɔ ge nèva gbe toea me. Ernesto alo Ernesto, ebe yele asia mea, ebe mabia wò be ɖe ŋkɔ Sawo. Ye mese ŋkɔ ye le eʋenyigba dzi kpɔ. Gɔmeɖeɖe kae li na wò ŋkɔ Sawo? Eyo akpe. Eee Sawoa kpuie ko egɔmee nye be afi yi ke xexea katã kpɔm míelea, nu yi mee wòdo go tso alo fi ye wòtso alo nu yi neva zu xexea katã míekpɔkpɔ ma ye míeyɔna be sa. Ee ye míeyɔna be sa ale be mía míebe míage ɖe gbɔgbɔ me alo míebe míayi ɖe kɔkɔƒe Mawu gã gbɔ afi yi ke xexea do tsoa, e míenɔ gblɔm bena kplɔm ɖɔɖɔ mayi sawo loo. Daloso ne kplɔm ɖɔɖɔ mayi sawo be saya nye nye kpli wo tɔ ɖee. Kplɔm ɖɔɖɔ mayi sawo be saya nye nye kpli wo tɔ ɖee. Kplɔm ɖɔɖɔ mayi sawo. Kplɔm ɖɔɖɔ mayi sawo loo. Sa nye siawo ne kplɔm ɖɔɖɔ mayi sawo be saya nye nye kpli wo tɔ ɖee. Kplɔm ɖɔɖɔ mayi sawo. Ta enya tsi sa alo sawoa efia be e afi ke xexea katã dzɔ tso alo míagblɔ ƒe Mawu gã ya ne le megbe ne alo nu yi ne le megbe ne xexea kpɔm míela ye míeyɔna be sa ye sa nye kɔkɔƒe kekeake le enuwo katã me alo nu sia nu le agbeto me koa sa ye le nene ƒe nuwo katã eme. Ye na be míakafla ne míeyi ɖe bokɔwo gbɔ alo tɔbokɔwo gbɔ ye míbe míakafa nane fu ɖem na mí le agbe me ye wokafa kpɔlidu aɖe va wogbɔgblɔ ge be woakɔ kpɔlidu ma woakɔe yi ne esa mee dzi woakɔe yi ne esa ne navo. Efia be nu yi ke ne le ŋgɔ ne nuwo katã alo nu yi ke me nuwo katã do go tso ne nane va xɔ abi alo nane va gbegblẽ ma nu ma ne wokɔe do ɖe asa sa gatrɔ gbugbɔ na ɖɔ na nu ma ɖo wòva nɔna eteƒe pɛpɛpɛ. Eya ne míeka míekafa ko wogblɔ be woakɔ kpɔlia woava yi sa woakɔ kpɔlia yi ne sa alo kɔe yi ne sa navo ye nye ʋegba ŋutɔŋutɔ kɔe yi ne sa navo wòva zu sa vo alo ame egba mi be sa vɔ menye sa vɔ ye o sa vo kɔe ne sa ne navo ta nyati sa ye nye Mawu gã ya nenɔ anyi ɖe xexea ƒe megbe alo Mawu gã ya va zu nuwo katã le xexea mea ye mía tɔgbuiwo yɔna be sa. Ena be nu yi ke ne le ɖoƒe kɔkɔ hã míegblɔna be sa nu alo eyina sa eye sa dzi. Aƒetɔ ya be yetso dua pɔ ebe yedi be na kɔ nu yiwo ŋuti na ye ebe anɔ abe kɔsiɖa eve yiwo va yi alo kɔsiɖa etɔ̃ yiwo va yia eye ke yewoƒe nyruie etsi henɔ dɔ lém ye wònɔ eku lém. Eƒe ɣeyiɣi de be wòaku henɔ ku lém mete ŋu kukum o. Ale be eyi ke yewoƒe fofo alo yewoƒe tɔ eva enu yi ke wòwɔ nye be ege ɖe xɔa me ale be wòku tsi hege ɖe aɖe dzi nɛ. Enumake tɔgbuia eku. Vɔa yewoƒe tɔ alo yewoƒe fofoa mete ŋu ɖe susu enu yi ke wòwɔa mete ɖe eme na yewo o. Le wò nufefiewo nua yedi be yeabia be susu ka tae wòɖe afɔ ma ɖo? Mm, akpe. Etsia ye va na be xexea katã kpɔ agbe. E, mikpɔ ŋumedzela loo. Mezu ƒumekpe be zɔ ya meɖu na da le akɔsue. Elelelelelele. Mikpɔ ŋumedze ɖa ye. Mikpɔ ŋumedze ɖa megbe nyawo tsi ya ye. Mikpɔ ŋumedze ɖa oo. Nye mezu ƒumekpe be zɔ ya meɖu na da le akɔsue. Elelelelelele. Mikpɔ ŋumedze ɖa ye. Mikpɔ ŋumedze ɖa megbe nyawo tsi ya ye. Ele ahumenyawo le oo. Nu ma ta xevi mekpɔ le leƒe ne ŋutsiwo be ŋumenyawo sɔ gbɔ ye. Mahawoe numanya ye wɔ ye ɖe tsimadzaliwoe numanya ye wɔ ma ye. Ale be ahagbɔgblɔ be eyi nuwo katã va gbegboa me hafi nuwo nava zu agbe nanɔ nuwo ma etsi ye eɖiɖi va le kpɔli gbesa me. Ale be eyi tsi liawo va afi ma ye agbe va le. Ye nu yi ke neva wɔ agbe nye etsia nu ma ke gaxɔna agbe le mía si. Ale be e nu yi ma etɔgbi alo efofoa wɔ kpɔa e menye enu baɖa aɖekee wònye o. Ke boŋ e dzesi aɖe wònye. Ekpɔ be etsia yi míkpɔ tsi nenema e gbeɖiɖi aɖe le esi. Ale be gbeɖiɖia ne le tsi sia eye nana be e míaƒe daloso alo míaƒe loso ya le mía mea e nɔna ye ɖokui me. Magblɔe kpuie ko nenema ne miase egɔme elabe etsia hafi agbetɔ na azu nu gbagbe alo hafi anyigba ya dzi míele nava zu anyigba ŋutɔ anɔ eɖokui si agbe nava edzia, etsie va anyigba dzi hafi enuwo katã esɔ elabe egbã eyi eyaliwo va e anyiliwo va va hafi dzoliwo va eyi dzoliwo va afi ma ye e anyigba va te asitɔtrɔ le eɖokui ŋuti eye wòtrɔ asi le eɖokui ŋuti ʋu hafi nyigba nava zu nugbagbea etsiliawoe ɖiɖi eva hafi wova zu nugbagbe. Ta kpuie koa etsia e ye dzi agbe ɖe susu ma ta egaxɔna agbe le mía si. E menye nu gbegblẽe mía nɔvia tɔgbuia alo fofoa wɔ ke boŋ nu yi wòwɔ ɖeko wògakpe ɖe mía fofo ma ŋuti be maga anɔ edɔléba dzi dzidzi ɖo ke boŋ wòagatrɔ kɔ ayi ɖe ekuwo de ne gbɔgbɔ nagatsɔ nɛ kaba. Gbɔgbɔ nagatsɔ nɛ kaba. Mía tɔgbui ye akpɔm ne lã ƒe ŋkɔe nye sawo toto alo toto sawo ye le mía gbɔ le atsɔ ɖom ne wɔnawo gbea. Mía nɔvi ya hã ƒe ŋkɔ meva ebe mabia ebe yedi be yease enya ya gɔme. Akpadzaka mewua lo. Kpadzaka mewua lo be lo ŋutɔe dzɔ kple eƒe akpa. Be kpadzaka ya mewua lo he be loa ŋutɔe dzɔ kple akpa he. Efã kpadzaka mewua lo loa ŋutɔe dzɔ kple akpa he. Be loa ŋutɔe dzɔ kple akpawo. Loa ŋutɔe dzɔ kple akpa he. Be ya mewua lo be loa ŋutɔe dzɔ kple akpa he. Efã be kpadzaka mewua lo loa ŋutɔe dzɔ kple akpa he. Eye nyateƒe be kpadzaka mewuna lo be lo ŋutɔe dzɔ kple eƒe akpa. Eye ne míege ɖe kpɔli yekume dzimea, nane dzɔ ɖe elo kple viawo dzi ale be le gɔmedzedzea ma woƒe ŋutilã metri abe ale yi wòle gbã ene o. Ena be exeƒonuwo, elãlénuwo wonɔ fu ɖem na elo kple eviawo ye lo va yi ɖe efã gbɔ be ah afɔ ka tutu yeaɖe ko eye hã ye kple ebe viwo yewoakpɔ agbe anɔ le anyigba dzi ye wòde asi teme wòkpɔ kpɔli yekume dzi. Efa be o ne dzi nuwo ya asa kpɔlia nɛ megbe o. Edzi nuwoe ale be elo kple eviawo ge ɖe ama me. Yewo yi ɖe ama me fazã keke wuiadeadea elo ƒe ŋutilã eƒe akpa va tri kple susu be elãwo maga aɖe fu na elo kple eviawo. Ta nyatsi kpadzaka mewua loa efia bena elo ŋutɔ ƒe eƒe akpa yi wòkɔ vɛ xexea mea mate ŋu wui o. Nenem egɔme kpuie koe nye be wò ŋutɔe dzɔ kple wò nɔnɔme nàlé be na ɖokuiwò. Wò ŋutɔe dzɔ kple wò nɔnɔme ne nàlé be na ɖokuiwò. Aƒetɔ ya ƒe hã ƒe ŋkɔ meva yɔ eƒe biabia be mele eme be amegbetɔ naku agatrɔ va anyigba ya dzi o elabe woŋlɔe ɖi be amegbetɔ kuku ge ye le ku megbea ʋɔnudɔdrɔ̃ li ye ame aɖeke melia woadrɔ̃ ʋɔnu nɛ zi gbɔ zi eve o. Ta yedi be nàkɔ ŋuti na mí nyuie elabe ya yemexɔe de eme nenem o. Yo akpe. Ɛɛ ewɔna be mía nɔvia nu ƒom tɔ míawo medrɔ̃xɔsewo ƒe nufiafia. Le míawo mía tɔgbuiawo ƒe nufiafia mea, mía tɔgbuiwo mekuna enɔa yɔdo me o be ame aɖe vava ge ava fɔ yewo adrɔ̃ ʋɔnu yewo o. Ke boŋ míeyina kuwo de gatrɔ kɔ gbɔna va dona ŋutilã gava nɔna agbetoea me. Ne wòanye be ameha aɖewo wo agbetoea me megadze wo ŋu o ye wokpɔ be ne yewofɔ yewoanɔ yɔdo mea, míawo mía tɔgbuiwo ƒe nufiafia mea, agbea me etsina teƒe ɖeka o. Gbeku egbemiae wònye be ne míekua, míagatɔtrɔ ge ava. Ta menye enya wònye be míaku ko míagblɔ be míayi ɖe kuwo de woadrɔ̃ ʋɔnu mí si ke mígatɔtrɔ ge ava o. Nu ma mele míawo míaƒe nusɔsrɔ̃ me o. Mele míaƒe dekɔnu me o. Wɔnae wɔm míele nenye be dzidzɔ wònye ne be yeawɔ kpekpeɖeŋuti na mía, dze agbagba be wò hã nàtsɔ kpekpeɖeŋu ato míaƒe kaƒomɔ ya dzi, 0243 408086, 0243 408086. Eyawoe nye míaƒe kaƒo dzesi yiwo ke nàte ŋu awɔ kpekpeɖeŋu na mí ato edzi, 0243 408086. Mía nɔvi yi ke woyɔna be ebe eƒe ŋkɔe nye Lucy Nash yi ke bia ha nenɔa ebe nyitsɔ yi ke míenɔ wɔna wɔmaa, eɖem neyɔ quotation alo Biblia ƒe akpa aɖe yi ke yemesi nyuie ye yi ke yekpɔe hã yemele enuwo gɔme sem o. Mebe Deuteronomy chapter 22. Tso verse 5 va de asi ne 11. Moses ƒe agbalẽ atɔ̃li eta blaeve-vɔ-eve tso kpukpui atɔ̃ va de asi ne wuiɖekɛlie. Ne yi ɖe kpukpui atɔ̃a, Biblia be, Nyɔnuwo megado ŋutsuwo nu woawu o, eye nenema ke ŋutsuwo hã womegawɔ nu ka o, womegado nyɔnuwo wu o. Ye be biabiam be ɖe ne nyɔnuwo yi ɖe gbedoxɔ me gbea ɖe amewo medoa trɔza kɔ yia? Ye ne xlẽe kɔ yi dzia, Deuteronomy chapter 22 yi ke gblɔm mele nye Moses ƒe agbalẽ etɔ̃lie eta blaeve-vɔ-evea, ne xlẽe ge ɖe tso le kpukpui adrelia alo megbe na maxɔ dzigbɔɖi makpɔe. Okay. Deuteronomy chapter 22 verse 9. Ne Moses ƒe agbalẽ atɔ̃lie eta blaeve-vɔ-eve ne yi ɖe kpukpui asiekelia verse 9 Bible be megaƒã nuku eve le agble ɖeka me o. Be tɔgbi nya kɔ su ye ŋlɔ Bible lo. Bible be agbledela aɖeke megaƒã nuku eve le agble ɖeka me o. Nye biabia egbea nye be ɖe nenye be nenye Kristotɔ, ne yi ɖe agble me ye bli ƒle ge, ye fetri ƒle ge, ye tomatoes ƒle ge alo yi ɖe agbeli ƒle ge ɖe, ebia ame yi gbɔ ƒle nua la ebia agble yi ke me agble yi ke me wòho agbeli ma le ɖe, agbeli ma ɖeɖe ko wòdo le agble ma mea? Enu mɔwo ti me nu ƒom tsoe ma. Dze agbagba be ne yi sɔlime kɔsiɖagbe na bi bebie mawo. Because nenye be mi be mi xɔ Biblia dzi sea, nukata esededewo le Biblia ma mi mele edzi wɔm ɖo? Susu ma tae meyɔ quotation ma na. Ne mi nye Kristotɔ ye mi xɔ dzi be Biblea Mawu ƒe gbee wònyea, susu ka ta Bible ƒe akpa ɖewo lia womexlẽe le gbedoxɔ me o ɖo? Elabe Bible gbɔgblɔ be Deuteronomy chapter 22 verse 9 agbɔgblɔ be mègaƒã nuku eve ƒomeviwo le agble ɖeka me o. Ebe nenye be woƒã nuku ma ye ŋe woe ɖo ye woŋea, ame sia ame yi ke aɖu nuku ma edze agɔ le Yehowa Mawu dzi. Ese kpɔ be osɔfo ale xlẽ nu ye kpɔa? Ema gblɔ me la be ehiã ɣeyiɣi hiã azɔ be nuka míatrɔ kɔ va mía de. Enu yiwo ke mímenya o, enu yiwo ke wole mía flum kple Biblia mɔa, míasrɔ̃e. Mèganɔ anyi nanɔ unnecessary argument wɔm o. Tɔgbui mítrɔ gbɔ va. Aƒetɔ ya be yeƒe ŋkɔ nye Jonathan Siaglo tso Dzita Agbledome. Vɔa yele Tetsi. Ebe ebe ne ne ƒo nu tso nu ye ŋuti alo ne kɔ nu ye ŋuti ne yewo. Yeku gble ɖi. Yeku ble ɖi. Yeku ble ɖi. Ʋegbe wònyea? Ʋegbe efa due kpɔli yeku ble ɖi. Yeku kple ɖi medzi mava do go ko wòzu yeku ble ɖi. Ta nyagbee nye yeku ble ɖi. Enyagbee, enyagbee wònye paa. Egbee nye zi gbãtɔ yi ke mese. Akpe. Ale be yeku ble ɖia, efa duwo dometɔ ɖekae. Ebe humanye tae míedze loo, yekue ble ɖi. Hume nye ta, ebe hume nye ta nuwo sɔŋ woƒo eye edzi yim. Kpɔli yeku ble di, edim ble yeku, yeku hã ble dia. Ale be ŋtsi yeku ble dia ɖeko kpuie ko wa yonye be nukuwoe va xexea me va wɔ nuwo katã. Se kple ɖoɖo ya ne be ɖe nuwo mea hafi nu mawo na ava dzi agbe alo awɔ agbea, ɖewo nɔ fefe fem le wo nɔewo ŋuti. Fefe ma fem wolea ye míenɔ gbɔgblɔm be yeku bledi ale be ekpɔ be xexea katã ayie ye ko wokɔ wɔ nuwoe. Ayie ye ko wokɔ wɔ nuwoe. Ta yeku hafi wòava a change eɖokui alo a transform eɖokui, atrɔ eɖokui Ye nu yiwo nebe ɖe eme, eƒe ayeme kple se kple ɖoɖowo, nu mawoa, ye míeyɔ be yeku bledi. Gake efã du wònye, ye ŋutɔ kakawo le esi, gbesawo le esi koŋ, gake wònye be menye akpa ma yimee míele oa, ye na meɖe egɔme ɖe afii. Tɔgbuinye ɣeyiɣia de vɔ, medi be nàdze agba ɖo biabiawo ŋuti nam kplakplakpla hafi míaɖe asi le wò egbe ƒe wɔna ŋuti. Gbã, eya tso Simo Ebe yele Koforidua Osabeni. Ebe nenye be wolala ɖe, ke fia be Kristotɔwoa, wole dɔ ya ka wɔmee, elabe ame yiwo ke le adzegawo xɔm kple gbɔgbɔ gawo xɔma, woawo le dzidzɔ kpɔm kakaka. Vɔ Kristotɔwoa nɔ anyi anɔ bubum be yewo Kristotɔwo yewoanɔ anyi agbɔgblɔ be Yesu gbɔgbɔ ge, Yesu gbɔgbɔ ge. Woawo hã nɔ nuvɔ̃ wɔm anɔ ga kpɔm anɔ ɖuɖum. Nenye be. Wòlã lã ɖe ɖo fia be nuvɔ̃wɔla yiwo katã le anyigba dzia woyi ge wodzo wole nuvɔ̃ wɔ ge keŋ tohehe manɔmetɔe. Míegblɔe do ŋgɔ be nu sia nu nèwɔ le agbetoa mea, eƒe fetu li nèxɔxɔ ge le agbetoa me. Ta mefia bena ne ame aɖe nu gbegblẽ wɔma, wòabe ʋɔnudɔdrɔ̃ meli o alo Yesu mevava gava drɔ̃ ʋɔnu yewo o ta wòa continue anɔ eƒe nu gbegblẽ wɔm o. Efetu xe ge. Eye ne nèfi nɔviwò ne ewɔ nɔ be yevua, nenema ke ame ɖe hã gbɔna wò hã wò nane kɔ ge. Ne nègbã ŋku na ame aɖea, nenema ke ame ɖe hã gbɔna ŋku gbã ge na wò. Ta xexea ye ŋutɔ se kple ɖoɖo le esi wòkɔ nɔ ye ŋutɔ ƒe nuwo wɔmee. Ta megawɔ na mí be ʋɔnudɔdrɔ̃ aɖeke meli si ke le ku me o ta ne míele agbe mea míawɔ nu gbegblẽ o. Nu yiwo katã ƒoa mí nèlea, ewo katã womiemie ge atsi na akpɔ ta na wo katã hafi adzo le agbetoa me. Ta ne wɔ vɔ̃a, evɔ le ŋgɔ na wò. Ne wɔ vɔ̃a, vɔ le ŋgɔ na wò. Ne Yehowa Mawu lɔ̃a, ɣleti ya me míele ƒe ƒe ŋkeke enyie gbea, tɔgbui fiti kple eƒe amegã yiwo ke le flawo kple wo ŋutɔwo mea, woaƒo zi ale be woaɖe flawoawo ƒe dzɔdzɔmenyawo afia ame yiwo tututu nye flawoawo. Susu ta wolɔ yɔm be flawoawo ɖo. Ale ke wotsɔ hezɔ woƒe agbemɔwoe va ɖo teƒe yi ke yɔm wole egbea be flawoawo. Ŋkɔ flawoa, dzɔtsoƒe ŋkɔe wònyea? Alo nudzɔɖeamedzi alo nudzɔdzɔ aɖee wɔe be ŋkɔ ma wòvava yi ke nye ne Yehowa Mawu lɔ̃a ɣleti ya me míle fia ƒe ŋkeke wuienyie gbe. Mate ŋu agblɔe dadatɔe kple kakaɖedzi be meteƒe manɔ ge gbe ma gbe ale be metso nuwo katã míekɔ ga vɛ na ame sia ame. Hafi tɔgbui biabia susɔetɔ nye ya. Ebe ame ya mabia wò be ɖe leke afa alo efa wɔ hafi va Ghana nyigba ya dzi? Akpe, efaa. E, mía tɔgbuiwo ɖewo dzɔ kple efã. E, míegblɔe le afia be efã nye xexea katã, nuwo katã, xexea katã, nu sia nu efã mee wòdo le alo efãe va zu nuwo katã. Ɖe susu ma ta, efã menye be mía tɔgbuiwo ɖewo koe vɛ afia o. Efã ɖewo dzɔ kple mí. Eye vovototo aɖeke mele efã kple gbetɔ ƒome domii o. Ta megawɔ na mí be efã ɖe míevɛ ekoe tso teƒe aɖe hekɔ vɛ o. Ɛɛ, kafla. Zi geɖea, ɛɛ, nane nɔ mía, míawo ŋutɔ mía ɖokui flum be efã etso nagoawo gbɔ. Ɖe susu ma ta, e, wobe efã nago nu. Ta efia be efã nagotɔwo toe. Alo míenɔ gbɔgblɔm be, e, medzi, kpɔlia ɖe medzi, gbe medzi, yeku medzi, loso medzi. Enya tsi medzi ma hã ne le afi ma, zi geɖea míenɔ gbɔgblɔm be, e, medzia wobe le Yorubatɔwo gbɔa, efia be woame eve ko wobe Nigeriatɔwo ƒe enu wònye mía tɔgbuiwo vɛ kpɔ le afi ma kɔ vɛ. Evɔ míawo ŋutɔ míaƒe dzɔdzɔme nue wònye. Menye be ame ɖekee va efia mí afii o. Ta efã edzɔdzɔme nu wònye dzɔ kple eʋawo. Papa, ɣeyiɣi de maɖe asi le ŋutiwò. Nya kae le asiwò alo gbedoname aɖe lia? Yo, akpe. E, makɔ mɔnukpɔkpɔ ya mado gbe ne mía tɔgbui gã Gagli, asi ƒoɖi tso Klikɔ aƒe gã me. E, tɔgbui fia ŋgɔ Klikɔ aƒe gã me. Medo gbe ne mi vevie. Eye medo gbe ne Bright Adetsi Teyi vie. Eye medo gbe na Hatɔ Kɔbla Kotogbɔ. Eye medo gbe na Nayra Mawusi Kotogbɔ. Medo gbe ne Eʋedu Adza katã. Eʋedu Adza katã, emae nye mía tɔgbui yi ke va wònyo va ɖo atsyɔ̃ ne wɔna. Eyae nye Totosawo. Ne Yehowa Mawu lɔ̃a, gododo le ŋuti. Nye ame tɔ eɖem Kwame Akɔso. Beatrice tɔ nye Linutɔe gbea ye do alɔm ye eɖem Lumor Bright. Nenema kee nye Ama Pratt ye nye ame yi ke ƒe atatae wɔna yiwo katã enu. Eme nenyo na ame sia ame. Bye bye.